Say ma put am for inside. I don't know say na die him go die o. I don't know. Hey, You don't know. Hey, na you kill am. Na you kill your brother. No, they say me I go get money. Say you go get money. Say I go go, my brother things, they go be my own. Say my brother will give me enough things. So you I don't know say na kill o, God abeg. Forgive me, abeg, abeg. Help me beg am now. See, I ain't there, abeg. Oga, I no dey see anybody here. Wetin dey beg empty glass? See am o. Who dey say? Wetin dey worry this one? All right, ladies and gentlemen, it's your boy Officer Black. Thanks, guys, for always watching my videos. You guys are doing great. And people were falling out already. And when this woman called me, I was so down when I heard her story. This thing dey happen to, let's say, 60% of women wey actually lost their husband. This thing dey happen to them on a regular. After the man go go, you go see family dey come, drag property here and there. This thing dey always dey happen. So e may not be like say na my mouth na for the ear, and she dey here, she go tell una with her mouth so that una go listen to her, and as usual, drop una honest opinion, wetin una think on the comment section. So madam, na that thing wey you say you wan tell me, wey make I come this particular community, abeg, just explain and give my audience make dem hear. The reason why I come to complain, e get one of my husband brother wey I know say e no easy. I know say the stress don make your voice sef no fit dey talk out, but just try, make you talk out so that my people sef go hear you. E get one of my husband brother wey bin dey follow us dey stay. Yes. Since wey my husband die, na through me wey him carry come the house. Na because of me, and na me even convince my husband Make him bring am. Make him bring am so that we even put am for the best school. Yes. For him to become somebody in life. But since when I lost my husband, I no dey get rest of mind. Dey accuse me say na me kill am. They just dey frustrate me say make I bring the document. Make you bring your husband property. Yes, make I bring my husband property, the documents dem, make I bring them. No rest of mind. Your husband brother. Yes, don dey frustrate me. Sometimes e go even slap me. I go dey cry. I go say, I no even know who I go go meet. Na me. Husband brother dey raise hand, dey touch you. Yes, because say your husband no dey again. Yes. Eh? So I say make I come explain am to you and for the world to see, so that e go help me. Which document him dey ask for? He contribute anything to your husband when he dey ask for document? He no contribute anything, but he just wan make I say make I submit the document of the properties dem. Wey your husband get. Get. Make you submit am give am. Yes. Is it na him be direct younger brother to your husband? Yes, him junior brother. Junior brother. Yes. So I say I And the family dey support am. Yes, so I say I no fit bear am again. So make I come explain am to you so that you go help me solve this matter. Na make I come. No, you don talk, you don tell anybody this issue before? Na you be the first person. You never even talk to your family about it? No. And nobody know how this guy say dey, how this your husband brother say dey molest, dey maltreat you? No, I no wan go meet any family brother say make I come meet you. Go dey explain. No, I no wan go explain give anybody. Say make I come explain am to you so that una go help me solve the problem. No wahala, no wahala. Where him go dey now? Is him go don comot, abi? Him comot. Him comot. Yes. Oh, I go find way call am. You get a number, abi? Yes. I go find way call am. Go talk some sense into am. You understand? Yes. E no make sense. And this na person wey you dey nice to, wey your husband dey alive. Na person wey I dey even dey take care of. Can imagine. The best schools now we even put am. I no even know whether I even finish the school sef. Yeah. Yes o. Ha. But e no wan allow me to rest, no breathing space. Just dey frustrate me, just dey, no, even when e enter my mind, e go curse me, hit me. So just abeg help me solve the, No come get regard for you again. No. So just help me solve this problem. No wahala. Guys, una don hear wetin carry our mama come out. I dey find am hard to believe say this guy, how old he go dey? He go don reach, because if he's matured, he no go dey raise hand for you like this. But anyway, we go see am. Let's just wait, because I'll call him. I'll call am make come meet us for house. Like, I will really sit him down. Let's talk. Doesn't make any sense. So guys, just keep watching to know what's coming next. So guys, we finally called the brother to come home because this kind matter no be outside I need to go trash am. Since na house here I come meet this woman, make we trash am for the house here, because enough is enough. From her whole explanation and proof, she has shown me pictures of bruises on her face previous times from this guy. This guy dey actually dey beat her. And these things, I no dey take am lightly. I dey frown to these things dem. So I don call the guy. He say he go soon reach here. So you never know wetin dey come for am, but make him come. When he come, we go attend to am squarely. At least, if because say she no born big pikin wey go fit match up to am, go come dey intimidate this lady, e no go work. See how e don turn the lady to person dey mourn, you see dey suffer her join. Anyway, we just dey wait for him. He say he dey close to this. Na him dey come so. Yes. Na him be this. Na him. Wetin this winch dey do ah? Bros, well done. Hi, good I morning. Greet you. Wetin dey happen here na? Wetin this winch dey do here? Bros, calm down na. You say na to come call me? Wait, na me be I see, I dey come. Guy, come na. Na me call you. Na me call you, bros. No Come. be- After helping you. Shut up, you be Just calm- winch. Call me winch. Calm You be down. winch. You dey kill my brother. You tell me say you help me. See my Train brother. me for school. My brother get money to You train you. No be you dey call train me me. winch. Yeah, you be winch. See this You dey do boy good o. one. You dey do good Bros, one. bros, bros, No, no, no. You dey After do. everything. You dey wait first. No, bros, After come. You do say you Come, good. come. Madam, wait. See. No worry. Dey here. See. Ma talk to am. Stay your face, eh? See, here you go there. Bros, yes, listen na. Na me call you come. Eh, wait, I say wait. See the way you just dey disgrace your family for stranger. You no She know no me. be my family. She kill my brother. She kill your brother. She be winch. She wan collect the money. You wan collect my brother property. Na me and my brother dey answer the same surname. You dey get? You and my brother dey answer the same surname. Bring the document. Na your surname dey for the document. Which document you dey talk about? Eh? Your brother property. Eh, my brother property don go. Na me get am. Na you get am. Na me I get surname. Even though he born pikin, eh? So na the reason wey make you dey beat am. Eh? Bring the thing, you be winch. Na the reason why I go slap her o. Na the reason why you dey beat am. I go slap her o. Na the reason why you dey slap her. Na the reason why you dey beat am. You wan beat me? Whether I wan beat you? No, no, you wan beat me? Whether I wan beat you? See, no, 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 no. I go call area. Oga, calm down. You no fit do anything. Calm down. You no fit do anything. So I no fit do anything. So na so you dey intimidate this woman for house. So no, no, you call her to come fight me. Eh? I see. I go just hala now, my fancy. People don full here o. They go full here. Eh? Wait o. Guy, come. Na relax. Na wetin dey do you be this? Na wetin dey do you? See you. Wait, you wan touch her for my presence? Wetin dey worry you? Hold on. Come. So wait, Ade, you want to touch her? Wetin dey work you? So come, you no leave me. Dey with me. Come, dey with me. Come, see if I dey tell you. Wait, you calm down. I dey talk to you. Na me call you. Oh. Oh, I don see am, I don see am. Wetin be the issue? Wetin be the issue? You dey ask me question. Yeah, I dey ask you. This lady na winch. She call you, wan come fight me. No, no, fight. I wan know wetin dey happen. Calm down, guy. You wan beat am? You wan beat me? I no, you wan beat me? I no wan beat you, oga. Calm down. Oh, mama, you wan beat me? I no wan beat you, bros. Then yeah, I comot for my front now. No, na mo understand ourselves. Understand wetin na? Wetin dey happen? Why you dey maltreat this woman like this? Wetin she do you? This woman na winch. She kill my brother. So that she kill your brother. Eh, she kill my brother. You dey sure? You get proof say na she kill your brother? Na she kill am so that she go collect all the property. All the property. Eh? You wan carry? Bros, na the wetin exactly wetin you. You be winch, no dey talk. Wait, no na. You go before you call somebody winch. Why you dey elbow me now? You dey elbow me. You I dey elbow you now. Why, wetin dey happen here sef? You dey elbow me. You wan fight me? Come, come, come. No be say I wan fight you, bros. Come, come. No be matter of say fight. I no carry fight. I go carry fight come person compound? E make any sense? I just come know she get wetin she come complain give me, and the thing dey bother me. That's it. Okay, wetin dey happen? Make I know wetin dey sup. Why the thing dey bother you? You join follow her go kill my brother. Why e dey bother me? So I no get right to. Na two join head to brother kill my brother. So this thing wey you dey do am now, e make sense. Wetin I dey do am? As e dey. No, make she give me my brother document, all the money. Your brother don ever raise hand slap am once for your presence? Wey you now dey gather mind, dey raise your hand, dey slap. Bros, abeg no dey ask me question though. This thing no concern you. E no concern you. I no know who you be. You no know who I be. No, no, okay. You dey shine. You wan beat me? Your own. You wan beat me now? I go see now. If I just talk now, my family don full here o. Your family don full here. You wan beat me? So that make you dey beat. That make you dey beat am. Oh, I don see your plan. I don see your plan. As you kill my brother, I no reach. You wan kill me join? After all the years when I don train. You wan kill me join? I go. Na wetin na. You wan talk now say this woman never try for you. Try for who na? Na you train me. No, not my brother. Not my brother money, na your money. Your brother na my husband o. No be my husband. Shut up, you be winch. You no dey talk. No be my husband. They call me winch. Why you dey treat this guy like this? She kill my brother. She kill your brother. So that she go collect all the property and the money. You wan run? You wan run loss? You wan run? You wan run loss? You know, I don't know whether she just sell the land. Mama, mama, just document of all the land, everything, property. Just calm down. Guy, just calm down, calm down. I go sand her face. Calm down. I don see. This guy dey drink. This guy dey drink. Bros, you dey insult me. Why you dey drink? Follow am talk. I say, who dey drink? Yeah, he dey drink. Na so him dey behave. Calm down, guy. Now, if you, why you dey I dey shade me now. I dey Why you wan touch your? Wait, wait, what do you dey feel like, sef? Eh? If I leave you now, you go touch this woman. Wetin you dey feel like? You wan beat me? I wan beat you. You wan beat me? Yes, I wan beat you. Beat me. Oya na, oya na. If you set am, you no think am like that o. No even try am sef. Wetin you dey feel say you dey for? I dey talk to you man to man. You dey come dey calm down. Me, I dey talk to you. You know me. See, man, you know who I be? In case you no know, eh? You know who I be? Leave me first. Leave me first. Leave me first. I no know wetin you put for your hand. Okay, you know who I be? Come. Touch this woman again first. Ma touch her. So if you try, help me settle the matter so that No, if you say you get mind, eh, touch this woman because now, as e stand like this, if you no take time, I go lock you up. You get money? If you no take time, I go lock you up. No, you get money. If you no take time, me, I go lock you up. Una two don join together. Una two don join together. Na your boyfriend. Whether na my boyfriend. Na your boyfriend. Oga, settle this matter. I go. Calm down. Calm down. Calm, guy, I dey talk to you. Calm down here. Calm down. Na me dey talk. Guy, relax. Dey one place. You dey hear me? Nothing you fit do here. You dey hear? You no leave me. Nothing wey you go fit do. You dey hear me? Eh? Nothing wey you go fit do. You no leave me. You wan beat me? Why I no go beat you? You wan beat me? Why I no go beat you? Why I no go beat you? Eh? Why I no go beat you? You slap me. Who slap you? Who dey tell say slap you? Bros, you slap me. Who slap you? Good. You dey misbehave. Who slap you? Abeg, eh? Abeg, see. I no dey hear. Who slap you? Bros, abeg. Na me kill your husband. Abeg. So you kill my husband? Help me beg am. See am in there. Who be that? Who dey where? So na you kill my husband? You no dey see am? Who dey where? Hey! Na me. Mo na come see o. Abeg o. Who dey where? Help! No, no, my friend. So na you kill am? No, no, my friend dey say. Wetin dey happen here? Mama put that thing for him drink. I don't know. I don't know. So upon the thing, upon the good things wey he do for you. Abeg, say help me beg am. Who dey beg? You kill my husband. I no dey hear again o. Who dey beg? Help me beg am. Help me say him dey here. Who? Oh, eh. Nobody dey here now. Who you say make dem beg? He dey here now. He dey. Man, I no dey see am. Oga, carry you. If you don dey, like say you don dey smoke since, you no go tell us. Abeg, abeg, abeg. You dey smoke since, you no go tell us. I mean, na me kill am. No be purpose. My friend say make I put that thing for the drink. You kill am. Say no be me. I no know say he go die. You no know say he go die. Say make I put that thing for the drink. So na the na you carry person. So na you kill am. You kill my husband. Abeg, see, abeg, see, abeg, beg me. Ah, abeg, see, I no brother. Nobody. You dey see anybody here? I no plan. I no see anybody. You dey see any? I no dey see anybody. Abeg, abeg, I no plan to kill you. I no dey see person. Who you dey talk to? See am here now. See am, see am. Hey, God o. I no dey see am. Nobody dey see anything. Wetin you dey see? Wetin dey worry this one? Look, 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 look. See am here, see am, bro. I no dey see anybody o. Nobody. Wetin dey worry this one? Na so e dey behave for there. So anytime when he smoke come outside, na so he go dey lost in memory, dey talk anyhow. Na this kind person you dey stay with for house. Look na, abeg, help me beg am, bro, abeg. Who dey beg? See, abeg, I no see. My friend dey say make I put that thing for drink. I no know say he go die o. Abeg, wetin you put for drink? I no. Hey, my friend dey say make put one thing for him drink. Say make I put that for him drink. I no know say na die he go die o. I no know. Hey, you no know. Oh, so na you kill am. Na you kill your brother. No, they say me I go get money. Say you go get money. Say I go, my brother things they go be my own. Say my brother will give me enough things. So you I no know say na kill o, God abeg. Forgive me, abeg, abeg. Help me beg am now. See am, him dey, abeg. Oga, I no dey see anybody here. Wetin dey beg empty glass? I no dey see am o. Who dey tell you? Wetin dey worry this one? Madam, madam, you see anything? No. Mo dey comot here first. I no. Na even grave even dey. You carry me come. Mo comot first, abeg.